tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih, selamat beribadah, dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Habis di hidupku berjuang sampai akhirnya kau dapati aku tetap setia. Aku lihat kebaikanmu yang tak.
akadamang doho dainang nahi naholonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus, asa tabongo tima parsauran nabadia di manogoton, diari parningotan hamamaten itu hatta Tuhan Yesus Kristus, marhite tangi yang nahohom sangobas, martangi yang mahita. Amin. Hurian itu hatta, namar pungu dohita di garejaon, ubege jauh-jauh sia silang ni tuhatai. Na jauh-jauh do tuhatta Yesus Kristus sia kau pinar silang. Majauau dohoto. Majau saluhut bangso dinadao nang najonope. Asa taruli haluaon dohot tangguluan akan aporsea tu ibana. Alani i tada potom maibana ta alusi majau-jau nai jau-jau ni tu hatai sian panaonon na dihau silangi. Mari de mahita sia buku de HKBP nomor 710 sia. Idama ibana nagatung dihau silangi mangalehok kang uluwatta dohot hasesaan ni dosatta marhite-hite parpunguap parningotan ari hamamate ni tuhatai tauhir hom mabagas turohatta naung sae do dosatta digarari Yesus Tuhan jala si paluahita. Marede mahita sian buku ede HKBP nomor 86 ayat 1 sahatu ayat napatoluhon.
hite-hite gowarni debata ama. Dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni todi parbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Situani malim si songonido tama dihita. Nabadia, naso jahat, naso marlidang, nama bola si anak kapardosa, naung gabe tumibo si anak kabanua gijang. Naso pola ganupari songodak kasih tuani malimi, maboa jumolo pelea taringot tuaka dosana sadiri, dungi taringot tu dosani natoropi. Ai sahali doi diulahon, di nama melehot dirina ibana. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus biru-biru ni debata. Nama morsad dosa nami. Najongjong dohami di jolom marningot to na targatungi. Takas do waktu si hami habebernit ni na tinaummu di dolok Golgata. Tuki dohami marningot dosa nami na makorhon hamamatemi. Asi maroham dihami. Urupi mahami. Asa gabi upani halojau muhami. Amin. Kamu masih kak nipati sadarion sian Heber 12 ayat 2 songonom madidok disi tabereng ma iddu ni hapor seau ni jalan apa ujuk kosa ima Yesus nama naukon parsilangoni sikak nilas ni roha tohap naihian sodie tongi hailaun gabe huddul disiamun ni habangsa ni debata. Ido sahatna. Rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata, laho mangulaho pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu pati mi. Amin.
marohatta, laho manopoti dosatta, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalan abonar. Parasi jala partalup ni roha, jalan abonar doho. Tukso hagwara kami do akka pangalahon nami na makorho dosa dia do pammu. Alay, hupatedek kami masa luhut na itu ho. Gudang dosiak kami na somachihohot di haporseaon. Gabiolo tumatangis ala ni parsorion ni ngolu. Godang do iyak ianakon nami na madele ala ni maul ni na mga lului parkarejoan. Godang do ama dohot ina na marukil ala subuhi masih pobu rohana di rumah tangga. Juk do sialap ikaw nami gabe songorau dohotapi maradopod dongan nami. Jok dohami makasuguhod dongan nami ala ni akkahata pamola-mola. Ale Tuhan, asi maroham dihami. Say marpangulahi marohami dahami. Dibaheni say se sama sude dosa nami. Dangadong nahupangasahok kami, dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahok kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop di Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosatta. Ala ni pangalau siota do ubain na tertulang Kristus. Jalabinain ni hajahatotta do ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasonangatta. Jalabinain ni bugangna malum itahilala. Hasa nga pemadi debatana di gijang. Amin.
epistel di ari parningotan hama mateni Tuhan Yesus di sadarion, imana tersurat di Pesalmen 22 ayat 1 sahatu ayat 12. Tajahama marsika soring. Edde sia si Daud. Ale debatakku, sai jauh-jauh doa warian, alai dang mangalusi ho, jalabor ngipe dang jupangau hasonangan. Marhapo satu hodo kau punami, os dorohan nasida, jadi dipalua hodo nasida. Alai gea nama yang guau, dada jolma, hai leson ni halak jala parbileam ni natorok. Tujaho maniat di pasahat, asa di palua ibana, di pangolu manian ibana, ailomodo rohana mida ibana. Duktu buau, sai hodo persigat tungakku. Siap butuhan idai nang dope, sai hodo debatakku. Ido sahatna, martua dohala nama nangiho kata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Tidakkom maha porseau tai, songon nahina tidakkon di dongata sa porseau di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya todi parbadia, adorak sohabubuhan.
Ido tuhatta, na tumaun na bernit di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohok na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adok sada huria nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, doho dihasesaan ni dosa, doho dihatai namaddo, mulak mangolu dosogo daging ni halak naung mate, doho dihanguluan nasora suda. Amin. Sebelum saya bernyanyi, mari kita sambut salam kebesaran kita. Shalom. Yang kami hormati Amang Pendeta Timbul Tahayan berserta Inang dan seluruh Amang Pendeta dan Inang, Pangulan Agok Tikina dong di HKBP Jogja, Sintua, langsung ni Amang Inang Salohokna Nawa Poso Bulung dan Sekolah Minggu. Salam perkenalan dari kami, saya Dompat Sinaga, Mamak tercinta Boru Sihotang, bersama istri tercinta Boru Pendeta Sormin dan inang mertua Boru Tambunan. Lima perkenalan singkat siap kami di Sonrohami memberikan kesaksian pujian dari karya saya yang saya ciptakan pada tahun 2011 yang lalu yang berjudul Anak Nalilu. Di hari Jumat Agung ini kita semua adalah manusia berdosa. Ini kita angkat dari kisah saya sendiri bahwa kita tidak ada apa-apanya di depan Tuhan Yesus Kristus. Beserta kawan saya Rinto Simamora. Sana terpucung tahe dia darana tung harsa malungun jalasai masih holdoi dia ek nang guluani tudos tusi mau Tuhan maka lungun holongi Jasitutu awal apar dosa oki tuki situtu doro haku marningot pangalan oki jojo yang hutai hong hata siara kara posogi alai daku lahogi podanati nonahoni akana rong wado tahe nahula hong nasaila Kita nyanyi sama yang tunggu mau.
ajari Audi mulai. Asa unang saitar gogot Audi dalaki Urasia wale Tuhan siana sapa dosa uki asa malua ausian hahonomoni asa malua awo siang hahonomoni tukisi tutudoro hakunoan marningot pangalahoki Jotoni yang hutagihon hata siara kana posomi alai jatuh podanati nonahoni akan roa dotahe nahula hona saita rodonoe Manopo dosa manidoasi jakon mau Tuhan jakon mau Tuhan oromari masih panua maaf panuas maaf rapoko targogot Audi dalaki Urasia wale Tuhan siana separ dosa oki asa barua ausia hahonomoni dalam asiroha diawana nadiwo tung romaho odebata buan maaf tu dalam asiroha diawanak naliluon asiroham diawanak
Sunggul-sunggul di hari parningotan hari hama mateni Tuhan Yesus Jumat 3 April 2026. Topik tutudo Yesus anak ni debata. Naparjolo anno duksipul jamita diuduti do marulaun nabadia di parmingguata sadarion. Napaduahon kegiatan Paskah ni anak kota Sikola Minggu di hari Marsogot Sabtu 4 April 2026 pukul 6 manogot di Patupado Family Fun Run nidak dana Sikola Minggu rap dohot akan atau rasna hobar turute naung binahen ni panitia laos diuduti mamuse senam bersama sahatuna pembagian aneka hadiah lomba. Hari Minggu 5 April 2026 pukul 4 manogot di Patupado acara buha-buha ijuk rap dohot yana kota Sikola Minggu. Dungi laos diuduti acara mencari telur Paskah. Laos marhitei paingoton muse tuhita ia parmingguon pukul 6.30 di padomu matu parmingguo pukul sia. Sunggul-sunggul namangihut sadarion duksidung parmingguon adong dope di Patupa Bank BTN open booth. Mardomu tusi tua karuas nanaing manakasi maningom ma tatopoton nasida. Sunggul-sunggul na palimahon Sunday service di hari Minggu sadarion 5 April 2026 pukul 10.30 hobar tu haputusan sermon parhalado Sunday service na aturan marbahasa Inggris songon nasomal jadi marbahasa Indonesia ma botima buah-buah tuhita lumobi tuwakka yana kota na poso bulung. Butima sunggul-sunggul di parminggota sadarion mauliate madihita saluhutna. Dami ni debatan na sumurung siyan sa luhut na roha. Imana mga ramuti, ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Barita na uli jamita di pesta hamamate ni Tuhata Jesus. Ima sian Evangelium Matius
Bidu 27 mamuka mesian ayat 45 ro di ayat 50 tapai huti hutma di bagasan rohata alai olat ni hosniari ro dipukul tolu holumma sadok tanoi alai tar dipukul tolu dipangiar Yesus ma suarana dianggukon ma ale debataku buasa tung tadi konommu au Eli lama sabahtani alai umbegei ninna nadeba sian akana jongjong disi nama jauh si Elia doi dungi pitor marlujung masada sian nasida mangalap limut dibutongi mai tuna asom dipalohot matu tolong painupon ibana alai nadebanari madok pasobu jolo teidama manang na ulo rosi Elia baluahon ibana alai diulahi Yesus ma marsuara nagugu dungi tosma hosana laos dina satok kini mariba mahire-hire na dibagas joro sian gijang ro ditoru dungi humutal matanui marigat ma dohot aka batu mamak mukap ma aka tanoman dungi hehe ma daging nin torop nabadia aka namudum disi gabe ruar manasida sian akka tanomani jadi dung hehe Yesus rodo nasida tuhuta nabadiai pataridahon nasida tutorop halak alai dung diida iddu ni soldadui rap dohot akadonganna najumaga Yesus lalui rodia kana masai mabiar situtu manasida nin nama tutu doon anak ni debata alai adong madisi torok boru-boru nama natap-natap madaudau ima akanang mangihuton Yesus sian Galilea pature-turehon ibana si Maria Magdalena masada sian nasida dohot si Maria inani Jakobus dohot Joseph dohot inani aka anak ni si Sebedius ima sahatna oras madihita saluhutna dung adong keputusan sian tonga-tonga di distrikta keseragaman akhirnya nasomal dihasomalan niba mau tidak mau suka tidak suka setuju tidak setuju ikon ihutonotod somalna nga tradisi sian najulu hami molo majaha pahat itu rupuk ikon marsikat soring do asa persidohot ruas ni huriai adong sada pemahaman diau iman itu tumbuh bukan karena perkataan manusia tetapi oleh firman Tuhan itu sendiri salinai molo tubuh pe hapor siamu inang molo tubuh pe hapor siamu amang dang alani hami tetapi iman itu tumbuh bukan dari perkataan manusia tetapi oleh firman Tuhan itu sendiri alain nunga adong keseragaman di huriatah KBP dang marsikat soring be majaha turpuk ala nama wakilhon nama wakili Tuhan Yesus dohami jong-jong dison
laho pasahaton hatana hatani Jesus dang si baenon marsikat soring. Jadi adong dosialana dang dibaen HKBP buti. Akhirnya dia kahasomalan nibai harus menyesuaikan diri tu pemahaman teologi ni HKBP. Napa dua hon tuang ginami dopak sinaga oleh hati mati dah anggiada ondang asing bedi hita mulo sudi hita naking herana maboto edenei on mahalakna tahun 2005 nunga rapami di Humbang jala baru-baru do penasida diperkenalkan di hati hai pegawai negeri do nasida alai adong talenta di bahen tu hatta tu nasida gabe laos diasah dipertajam talentanai. Jadi nunga tartorop aka ciptaan nasad diri laguna di bukan menyanyikan lagu orang lain jala haruruna tujuk jawon laho menjakon pasu-pasu itu hatta artis do nasida diundang tujuk ja alai tu huriata dang songon artis nasida songon ruas ni huria do jadi dang pola si bayar ta nasida ido nang si dohono natong molo di ulaun na datang ke Jogja ini si bayar do nasida ala keartisan nedo anon pedung selesai ibadah kita marede nasida dang pola si bayar rota ido Moliate ma terberkati huriat tada anggiada nasida jemaat di HKBP Dolok Sanggul Pergudungan jala inata nasida boru ni padita sormin sangarap mangula hami 5 tahun hami di Perlilitan alai natoras nasida nunga pensiun jala nunga borhat mandapoton si topahita amang dohot tamuinang somal hita molo memasuki nani dokna pesta hamamate ni Tuhan Yesus saya tak pakai do baju nawarnaha saya tak pakai do baju nabirong pabuau naha mai pabuahon tradisi tak kita berkabung betulkah kita berkabung betulkah inang perlu kita evaluasi ulang museng perlu do kita bergabung ala nunga mati tu hatta molo berkabung kita ala mati tu hatta Yesus sarupa mahita dohot halakan kasihan kali kamu karena Tuhan kamu sudah mati sarupa pemahamata kita tidak sama tu pemahamannya halakan hobar tu tradisi pada Narobi tidak ada pengampunan dosa tanpa ada korban tanpa ada pencurahan darah idona diulani tu hatta Yesus idona disurirakon akapanurirang piga akanong disurirakon akapanurirang taringot tu haroro di Mesiason akan datang juru selamat anak biru-biru ni debata anak domba Allah yang akan menghapus dosa dunia dan tidak ada tradisi dan bagasan perjanjian lama tidak ada pengampunan dosa tanpa pengorbanan tidak ada pengampunan dosa tanpa pencurahan darah ala di bagasan mudernaido hosana imanani dokna hukum seremoni nunga selesai be adong do batasna kita tidak perlu lagi mempersembahkan korban bakaran ikon disembeli dangbe ala pemahaman di mudarnaido hosanai dungro tu hatta Yesus Kristus dungro tu hatta Yesus Kristus kematian Yesus itu adalah sekali untuk selamanya gabi malua hita dang rikot behita pasahaton korban bakaran harus disembeli mudarnai durus humokop kita alani dang sarupa pemahamata dang sarupa pangatusyota tu pangatusyon ni halakan dang sarupa pangatusyota tu halakan seakan-akan kasihan sekali mereka itu karena Tuhan mereka itu sudah mati ido diagendate ima pemahaman kita hakabipion
dang holan parningotan di bae tangiang dung sipul jamita adong tau baru adong sending dan lain sebagainya goar ni tangiangi ima tangiang pesta hamamate ni Tuhan Yesus. Jadi pesta do marulup-ulup pita alaniaha ala hamamate ni Tuhan Yesus gabe malua hita kamang do hotamuinang dang lomoro hani sibolis mate Yesus dang lomoro hana gabe sorop lisi bolisi terus mempengaruhi merasuki ngoluto alai marhiti hama mati ni Yesus hama mati tado kematian kitalah yang ditanggungnya dosa kitalah yang ditanggungnya sotung marpikir hita boy hita paluahon dosata manesa dosata sendiri tanpa Yesus dang boy be idok bahen tapai hut rangkaian diturpukon didok naking di ayat 45 tolong ditampilkan dulu ayat 45 apa dikatakan di ayat 45 rapta jaha majo nakingan di jahat tong nuaing boy ma 2-3 ayat holomma gelap gulita holoma sadok tangi terjadi gelap gulita adong do nama memahami gelap gulita itu gerhana matahari itu betulkah itu gerhana matahari nanti dulu hobar tu akan apistar itu bukan gerhana matahari atau ngalania hado hujahama dia cara jam 2 non untuk jam 2 non bahasa napinake songon bahasa ni ahadon waeng di jam 2 non songon bahasa ni drama songonon madidok hatan dang tarpaidaida mata niare betu haki nesai gatungi songon namaila mata niari i marnida buhini nasai marsidodang naselau maila matani hari molo didok dalam bahasa hera bahasa drama disonggak sinodang ni asini rohani Yesus ido sinodang ni matani hari disonggak sinodang ni asini rohani Tuhan taido sinodang ni matani hari ujungna gabe dipahohom matani ari ima dirina makulum. Apa poin yang mau kita ambil dari situ? Apa poinnya? Ternyata alam semesta juga berduka ketika Tuhan itu debatana gabe colma dia menjerit dan memanggil nama Tuhan. Ahamadidok di ayat namangihud ale debataku buasa tadi konompok betulkah memang ditadikon debata Tuhan Yesus sasitongna akamang dohot taminang Yesus itu menyuarakan nubuatan. Sekali lagi Yesus itu menyuarakan nubuatan. Dihita nadong mabuan bibilta boido tajaha sia dia do didok Yesus hatane. Dari mana itu? Sian Pesalmen 22 ayat 2. Allah sudi nubuatan tentang kehadiran Yesus itu nunga dinubuatkan pola sampai 332 nubuatan tentang kehadiran Sang Mesias itu. Jadi sudi nani dokne kehadiran Yesus itu adalah penggenapan. Genaplah. Penggenapan dong. Genap masudi akan nubuatan niaka para nabi. Buasa madidok istilah buasa tung tadi konom nunga dihilala Tuhan taibe
aka amang, nunga di helala tuhat taibe aka inang, aka naposo bulung, songo dia do molo ditadikon tuhat tai hita, buasa ditadikon debata hita, ala nunga disirang dosai hita, upa tinuhor ni dosa do hamatian, ala ni dosa te debe tarsirang hita. Alai nang penunga sirang hita Yohanes 3 ayat 10 mido ubatna asa unang terus kita tarsirang, pisah kita, terpisahkan oleh karena dosa itu. Aha Yohanes 3 ayat 10 no ai songonodo holong ni rohani debata di Portibion, di Portibion molo didok di Portibion dang holak kitai dang holan jolma nani dok nei, tetapi alam semesta kosmos molo didok kosmos adalah semua alam semesta makhluk hidup ikon dota para tetehon. Jadi dang holan jolma tu jolma haru jolma tu jolma kamang dohot tamuinang ini fakta kehidupan salinai, ini fakta kehidupan jolma tu jolma be on mana hidok na pilih-pilih pilih ahadun naing, pilih kasih do, pilih kasih. Marnida bo hidup. Masa dopi, dang binoto siak kita dakia merasakan nih. Molo adong nasalepel dot nasalepel marpungu me. Nasalepel dot nasalepel. Manang naah malepel nih. Ido kan molo par 3-3 somal nei akarap dongan par 3-3 salepel me. Alo ada lo bisnisku enak tuh. Maka tai bisnis mak. Alai mulu aka pejabat-pejabat mungkin berbeda. Halo eda sehat eda agak berbeda dohan itu, ya kan? Ada lo ini apa namanya ibu datang dari Korea kalung mutiara apa lo ini bagus ini. Beda lepel neto. Molo marpungu pena lepelon, tu lepelon ang do parpunguanna di dia di gereja. Ala di gereja dang adong lepel tu lepel di si. Molo adokken lepel-lepel na di luar. Ketika kau datang ke rumah Tuhan, patu toru diri. Ala molo dang di patu toru ho dirim dang bui jat konombu asin rohani di mata. Ala merasa ho hebat tosian Tuhani. Kau tidak akan mau menerima firman Tuhan. Kau tidak akan mungkin mau diubahkan. Tung songo dia malom tolu profesormu. Tung songo dia dikuasai Portibion. Alai molo neng pajupang mendapoton bagas joroni di bata. Di patu toruma dirina. Ido ubayan isipi halak hebatna. Kuingot ditiki hamil di Singapura adong ma sahala pengusaha 10 perusahaan mandokon pe 10 perusahaan alas ada pe perusahaan daba itu sudah luar biasa. Alai ului mana gabe pelayan di gereja, pelayan bukan sintua, pelayan dan dihuriatta memang. Alai binoto ma ului mana datangnya cepat pulangnya lambat. Datangnya cepat, pulangnya lambat. Mengangkat kursi. Si pata rupani moloro aka udan kebetulan dan segala. Mangapel don. Dan adong alasan naon. Gak bisa Bapak Pendeta. Maklum lah Bapak. Aku kan repot kali Bapak Pendeta. On matusan, on matuson. An matusan, on matuson. Semua itu tidak ada tanpa Tuhan. Ido ubahen molonungan yang pacupang hitaman dapoton bagas joro ni debata. Edeta ukap bahal naum muli bagas ni debata neng tusido au muli mandapoton debata. Jadi jangan bagaimanapun kehebatnya kita. Ido ubahen naking dopak sinagai kedatangan dia bukan sebagai artis. Alai yanakoni tuhatan sida
ruas ni huria. Maret dia dopi mana nang bala lima lagunain non dung sipul nggak dibayar itu. Nah, kembali mamuseng tu sona dia asa ulang gabelar ya hon jami tahun. Nah, ido ubahen Allah sudah dirasakan Tuhan Yesus ditadik bahasa tung tadikon nomu au. Yesus bukan tarsirang dohot debata ala debata nagabi jolma do ibana, tetapi dia harus menyuarakan itu ikon dohonon nado asa sikop naung disurirакon aka panurirang. Mengapa engkau meninggalkan aku? Pait na ya tong molonunga ditadikon debata hita unakon majo na ditadikon debata natinadikon na natahaholongi iinang natahaholongi amang natahaholongi akar naposo bulung na nihaholongan di roham ditadikok ko ngaboy da porohata amat tanah burjuon kira-kira songoni mah misalnya deh molo dia dukon itu kan inataku nauli laguon HP si malolong na misal na kan adong do viral inama adung na bah mati istri naon HP sang diwara dui ibana do HP nang na membunuh tangis na ina maena dang songoni maksud notong ini sungguh-sungguh ini yang kita kasihi ya meninggalkan kita songoni don bagasan turpokon buah sama tadi konomu au ya on agak cepat-cepat namon merjami don ala marona wadia do beon dungi di ayat 30 di ayat 50 tolong diklik dulu ayat 50 apa dikatakan ayat 50 lompat-lompat mau baik kami ayaton dang bui ala gudang dosa sitong na mutiha na ikon di pasahat marhidi turpukon ale dang apala bui sudi ni paparhon dibuat ma piga-piga na bui hupasahat tami di ayat 50 apa dikatakan di situ tolong ayat 50 alai dihulai Yesus ma marsuara nagogu dungi tos mahusana. Lebih enak dia yang diterjemahkan dalam bahasa Indonesia. Apa itu yang diterjemahkan di dalam bahasa Indonesia? Dang pola nidok di slide non lilikian jolo sayan non jemitau nasa tampil. Ya. Apa dalam bahasa Indonesia dikatakan? Yesus berseru, bersuara. Marsuara Yesus dihau pilar silangi. Gatung-gatung tu hatta Yesus. Di bumi tidak. Igicang lui mana? Ke langit tidak, gatung-gatung. Molo sanga gatung-gatung. Ido ubahen rama biar situ tuh halak. Molo pas ibana marpesawat habung. Aduh, buana mohon. Aduh Tuhan, Tuhan. Enak. Biar situ tuh molo nunga ke atas tidak, ke bawah pun tidak. Itu kan, biar situ tuh. Nah, molo tidak dison bahasa naon indah hitam. Yesus berseru pula dengan suara nyaring lalu ahadidok menyerahkan nyawanya. Sotung tak pikir ini jarang dipikirkan orang. Sotung tak pikir mati tu hatta Yesus Kristus ala hau pinar silangi ala li penderitani tidak asa taboto. Yesus tidak akan mati kalau hanya salib itu. Yesus tidak akan mati karena penderitaan itu. Alai-alanya ada Yesus mati karena ia menyerahkan nyawanya. Ikon ibana do napasahat to ni dang boy hamati oni meregut Yesus tu hati. Sotung tak pikir dia adalah Tuhan itu sendiri. Mulu dang ibana napasaton dang boy. Jalan molomar suara Yesus amang. Molomar suara Yesus inang. Napa tujulohon hitamai. Sotung
Sotung lupa hita pasahaton dirita. Ditiki neng roh sakaratul. Sakaratul. Ngasongon na sada-sada behosai. Hera song ni. Dungi Roma aka punguan na posma rohameda. Dangadong na sotar patupa. Debata. Posma roham. Malum dohot. Waso ni Tuhani pamalu pokok. Gudang ni tada halongangan nina. Ape dung lewat pitu. Molohi tokin nai namara. Olo nama tokin nai. Dang songonion. Ya, dang songonion to. Unang pasahat todim tu hamatiani. Jangan sempat. Alai pasahat madirim tu napunasa hanguluani. Sotung lupa hita. Sotung lupa hita inang. Ido napina tujolo di suara itu hata. Suara yang nyaring sekali. Ahadidok berseru dengan suara nyaring. Lalu menyerahkan nyawanya. Jadi alana di pasahat Yesus do hosanai. Dang alani hamatiani. Sadia mahamatiani. Haruna mati di pahi Yesus. Supaya kita paham. Dia Tuhan. Kenapa harus mati? Allah hamamateta do diusung tuhatai. Jadi molo mati Yesus. Hamamateta do diusung Yesus. Unang mabiar behita di hamatian. Jauh hamatian. Di dia sorobmi. Dangadong be sorobna. Molo tatakup borong-borong. Tatakup. Tablokon rupani sorop nei. Tablokon sorop nei. Buido gabe tapar miam-miam. Aladang diharat behita. Dangadong be soropna. Dangadong be soropna. Dungi ayat 54. Ayat 54. Pitor cepat jo. Ahadidok disi. Alai dung di ida idu ni soldadu. Jadi tidak main-main. Iduk ni soldadu. Iduk ni soldadu. Iba nama komandan. Soldadu nama nakup Yesus. Nama persilakon Yesus. Ahmadido ibana. Tutu doon. Anak ni debata. Kematian Yesus. Kematian Yesus itu pamatehon. Kematian Yesus itu adalah pamatehon ketidakpercayaannya. Dung di ida tada halongangan. Gabi adong di hati dakon ibana dohot sude soldadui. Tutu doon. Anak ni debata. Kematian Yesus pamatehon ketidakpercayaannya. Sangod dia ia hita amang dohot taminang. Porsea dohita. Porsea dohita di wason itu hatai. Manang ragu do behita. Manang ragu do pehoinang. Ragu do pehoamang. Ikon songod dia. Ikon songod dia haroro di tu hatai. Tutonga-tonga ning uluta asa marsi tutu hita. Porsea. Alani disungguli musik kita. Percayalah. Karya Tuhan itu luar biasa. Molo adong pi galumbang namasa di tonga-tonga ning uluta mungkin lebih besar, lebih tinggi daripada tinggi kita. Kemampuan di alam semestaon lebih hebat daripada kehebatan kita. Taingot mah. Hai alam semesta, gelombang badai, topan dan lain sebagainya. Walaupun kau datang menerpa kehidupanku begitu besarnya, aku punya Tuhan lebih besar dari kau semua. Tantangan kau besar sekali menghantam kehidupanku. Perahuku hampir terjatuh. Tetapi aku punya Tuhan lebih besar dari kau, hai gelombang dan badai. Tadok songoni sibulis pe mangirput ma maila ma sibulisi mendapot tok kita. Gebe doson tangiang nani ajarhun Yesusi, lepaskanlah kami daripada yang jahat. Yang jahati ya di hata Jawa Jogjaon
Ahata jawana, but deliver us from evil. Evil, roh jahat, bukan orang jahat. Ido ubahen ganup pita martangnya, ganup pita marpungu. Saya tadok do di hata jawanya. But deliver us from evil. Lepaskanlah kami daripada yang jahat. Pangujungi. Somalna molongai do pangujungi naga modum pe dungo doi. Ido kan? Di ayat 51, tolong, ini sudah terakhir ini. Ayat 51. Ahadidok disi. Laos dinasatok kini, maribak mahire-hire nadi bagasan joro sian gijang ro ditoru. Sayangnya dang sude rahita kea sian Jerusalem dan songok kami yang hanya memimpikan Jerusalem tetapi belum pernah ke Jerusalem. Nah, bagas joro ni debata hobar tu turpukon ya. Bola dua nina hire-hire hordeng ni hafalna mol hujah literatur 10 senti. Jadi bukan songon hordeng tai. Ada 10 senti hafalna songonon. Ribak ibana lebih kurang tingginya tadok majo 10 meter dan boy jolma mangaribak koni. Tung hoda manariki asar ribak. Opat hoda dan boy. Gambaran ini bukan hire-hire na biasa ini. Alai buasa mah. Jala parriba na didok di bagasan turpukon ini kesaksian Alkitab ini. Sian gijang tutor. Ngolohita bui paling-paling mangaribak koni sian toru do tu gijang. Apalagi tibu. Atong isi do na bui mangaribak konon. Isi do na bui mangaribak konon. Debata. Buasa. Tradisi di hati hai. Tradisi molorotu bagas coro ni debata. Adong do nani dokna ruang kudus dan ruang maha kudus. Jala holan malimbulumna ketua malimima nabui masuk ke bait maha kudus laho manangyakok kita lapatana di hati haima manangyakon laho manisa dosa ipe sahali satahun alai holan ribaki dang adong be sekat, tidak ada lagi sekat, tidak ada lagi pemisah neng pajupang hita dohot debata nunga ribak be alani i dung ribak hire-hire gabe bui mahita pajupang langsung dohot debata laho mangido hasisan di dosa dengan perantaraan konon do isi perantaraan nih Yesus nama pitu laho mandapoton debata akulah jalan, akulah kebenaran, dan akulah hidup. Tidak seorang pun yang sampai kepada Allah terkecuali ontuaka angginami mak molohita dang bion nanaing kemungkinan mengalului si rokap ni todi anggiku dohot ibotokku aladang huboto hami dope songo dia perdalanan ni ngolumuna tarlumobi hamu nasikola dohot karijo di luat parserahanon molo adong pe hamu marsitadaan ele-ele nami manatoras muna manat mahamu molodang ditadda ibana Yesus tuhatai katakanlah abang sepertinya
antara kau dan aku ada jurang pemisah. Katakan saja seperti itu. Aku mengenal Yesus, kau tak kenal siapa Yesus. Unang pola pabua-bua tuna tua-tuata molo sanga mardonga kamu unang pola sahat ati. Ala molo sanga sahat. Oma, mama molo mar mama, mami molo mar mami. Terserah kamu mak molo taringot tusi. Eda? Sudah ada kawan-kawanku mak, ina hamu soni. Nina Siburuon. Siapa namanya nak? Namanya Abu Bakar Masruf. Molo sanga holan guarnai pi di pasahat tamu itoku ati. Siapa namanya nak? Namanya Abu Bakar Masruf. Siapa? Supaya kalian tahu, dia tidak akan berani menanya agama apa dia. Mendengar namanya saja dia sudah mau pingsan. Janganlah. Itoku tangi honate unangda moloholong roham tunatoras mati. Tuaka anggik kuate on tuaka duli-duli mau nanti. Mak, sudah ada kawan-kawanku mak cantik mak. Ini. Siapa namanya? Amang, nina tua-tuai. Iya kan? Siapa namanya anang? Amang, nina. Namanya Siti Jubaidah. Sudah Holland membigi guarnai pe. Siapa amang? Siapa tadi? Dia sudah mau pingsan. Ingat mah, Holland di bagasan Yesus do. Holland di bagasan Yesus do. Dapot ta haluauni. Sotung, tidak ada jalan lain. Tidak ada jalan lain terkecuali Yesus. Dangadong nasahat tu amai ia somarhite au. Jala holong ni tu hatta dang holang tu hita. Ingat itoku anggiku holong ni tu hatta dang holang tu hita. Tu isedo tu satok portibion. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Atong tapuji matu hatta te di holong nai sudi mahita macalo mudar daging ni tu hatta dinalahu macalo ulaon na badia ise aka amang aka inang na aga-aga kurang sehat unang mabiar kamu olo doa kana tua-tua nong marsahit mabiar mak kita bikinlah marulan na badia jangan dulu lah jangan alaniaha pamikiran na molonunga majalo ulaw na badia ahame dungi tosma jadi unang mabiar ate asa sakabona dohita rap dohot tuhani lasma rohata ala nunga disesa tuhata dosata marhiti-hiti darah anak domba Allah martang yang mahita mauliati mali Tuhan nami ajari jala pargugui mahami makanguduhon hatam naung saur turohanami todim todi parbadiai mangajari dohot manuturi hami asa margugu hami madalani ngulu namion hobar tulomoni roham pasu-pasu masa luhut na ruas ni huriam akan pinikiran aka ulaun na namaragami nang aka ianakon nami pe na jonok dohot tami dohot na holang siak kami asa marhiti-hiti pasu-pasum lamhu pakilalahon rohanami asini roham nang denggan di basam mangasahon Yesus martangiang hami tuho amin. Tapuji tuhata marede hita tapapunguma pilihan na duminggan tutuhata.
masuk mahita tu acara neng majalo ulau nabadia naeng rap dohot tita daging nang mudar ni tuhata taparadema rohata tarlumubi hapor syota naeng sakapo nahita dohot tuhata namangihud pangiduan nami ma akayanakon nami naso makatidakon hapor siyaw dope unang mapola parsidohot majalo parpadanan nabadia dohot sadanay akaruas ni huria na dibagasan parmahanion ni huria dope unang majolo majalo parpadanan nabadia tapuji matuhata mared de mahita. Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima mangaramu ti atetimu na dohot rohamuna. Marhiti-hiti Kristus Jesus. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung. Amanami na di banwa gijang. Asi roham. Topot mahami na pungudison. Adorang hupangak kami anon parpadanan nabadiai. Le hon matod di parbadia tu ganup pami asa ditubuhon hapor siyaw na mangulu di hami asa posi tutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami pargugoy mahami maswadahon diri nami asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor siyaw na mangului say taiti rohanami asa lamalungok kami tu benua gijang asa say masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan nang pinarhamaul ni debata ita sakap nuaing naing mangaton parpadanan nabadiai. Dibaheni tatimbang majumulu manang natau hita marulaon nabadia asa unang hona uhum manang ise siak kitaon. Ay holan na uduk roha jalan nama nolosoli rohana ala ni pabahenan na nasoture jalan nama nopoti dosana jalan na porsea dihasisani dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan nabadiai alai akan nadohot madulaon nabadia unang be diului si buluis unang be didada timar dosa tung padaw hamu marohamuna siyani tunggo tapok kamu ma hosom dohot lateni roha alai paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mati jalan naung mulak mangulu humokop pamu asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai dibaheni tatakasi majolo rohat tabi jala alusyamu masukun sukunon jongjong ma hita saluhut. Di parhatutu rohamdo halak pardu sahosian hatutubum dohot ala ni pangalawi sim di patik ni debata molo di parhatutu roham dokma olo namarsa do roham ala dosami
Jala dipangido roham naing malua hon waing sian dosam. Molosongoni roham. Dok ma olo. Tiparhatu tu roham do. Naung ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon. Panguluhon pardosa. Ibana naung mate. Dohot mulak mangulu humokopo. Mamorsan jalamane sa dosam. Molosongoni di parhatu tu roham. Dok ma olo. Olo doho manggota pon sian roham latini roha. Dohot hosom ni roha, akup ni i. Ulu doho mardinggan dohot hala na mangar sahiho. Jalan na ulu doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham. Sisaun ni debata sudi dosam. Molo songon ni roham. Dokma ulu. Atong tapau dok bima rohata. Jala tatopo ti masudi dosata. Ihutok kamu matang yangun. Di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan di bata. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardusa gudang dohami. Ay jud hulau si hami patikmu. Tama doho na uhum muhami nuaing dohot sugut. Molo balasonommu tuhami. Khobar tu pambahenan nami i. Alay ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehonmu humokop pami. Ala ni i ubahen nahum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say si sama sudi dosa nami. Jalalehon tod di parbadia tuhami. Asa margugu hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon nahobar tulomo ni roham. Saliling di tanood do pihami. Amin. Atok kamu akan manopoti dosa muna. Jalan nama uas di asini rohani debata. Say sahat matuhamu nahina porsiaw muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Osma rohamuna. Nunga sisa saluhut na dosa muna. Marhiti-hiti goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot todi parbadia. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang. Say pinurbadia maguarmu. Say ro maharajaumu. Say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehun matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa madusa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan namardusa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah harajaon. Dot hagugun. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Hudul mahita. Tapuji tu hata maredde mahita. Atong tangihok kamuma tona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borngin nai. Ujutarjehe ibana. Dido mamauliate dungi di ponggoli mai di parlehon matua kasisianna huhut madidok jalo hamuma jalapangan ma dagi kudoi nanilehon tuha matean humok kopamu baik kamu masongoni bahen parningotan muna diau.
Jala dungsun na sidamangan, dibuat mapanginumani, didokma mauliate, dungi didokma tunasida, jalo hamuma, sude hamu manginum siani. Ia panginumanon, pada ne baru maon marhiti-hiti mudarhu, naniusehon humok kopamu, bahen hasisani dosa, say baik kamu masoni, bahen parningotan muna, diau. Atong romahamu nunga radi sudi ida jaladai hamuma dengan basani debata majuma sa 10 halak hobar tu pangatur ni situat 42 halak 12.
Papuji matuhata marede hita sian buku ede nomor 4. Nomor 4. Mohon maaf ede di slide nunggah habis. Jadi holan song leader mada dohot dia akan nama buan bibel hita. Ede nomor 4 ayat sada. Laos terima hita jokto. Puji matuhan de batale todikku, jalan asa rohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji matuhan de batale todikku, jala unang tung halu pahon denggan di basana sudina. Ibana do manesa do sam sudina, jala ibana pamalum akasahit musudina. Ibana paluhon hosam sian hamaguan, jala dilihon tuho denggan basa dohot asin roha, para si roha. Jala pardenggan basa do Tuhan debata labat tarimas jala para siroha gudang dang dibahen tu hita na hobbar tu dosata jala dang dibaloson tu hita na hobbar tu hajahatotta songon asini rohani amama tu aka anakon nado asini rohani Tuhan debata dia kana makabiari ibana nungatakas di patuduhon debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus humokop pita uju pardusa do pehita atong dalam malua mahita nuang sian rimasna dunggabi parpitor hita inorhon ni mudarnai dibaheni sae pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pambahenaku do Tuhan debata olat nyon ro disaliling ni lilingna amen tatangnya kon ma piliata ali debata manami na di banua gijang o do harorwan ni saluhut silihon-lihon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasatay masyan na nilihon mituhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutyos di julum pasu-pasu majala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaon mo dito nga to nga ni huriam dohot di portibion buhay marohanay marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni silihon-lihon mituhami asalam girgir hami mandok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut nung ngapatar huido hami holong ni roham nagudangi gumodang doy siyan holong ni rohani amama dohot ina-ina di anakon na tung nasotar timbang do godang dohot arganis lehon-lehon mu di hami ay anakmu nasasaday disuruho gabe jolma manaon pardangolan icak-icak dohot pastap-pastap gabitar pajal ibana jalatu hamatian humokop pami mauliati marohanami ala naung sae utang nami jala malua hami sian dosa sian hamatian dohot sian gonggoman ni sibolis ala ni i pujion nami maguarmu nabadiai ala naung dipatupa anakmu pardomuan pardengganan nami tuho ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata nang mamorsan dosa nami dohot dosa ni hajol maun
mauliati marohanami tuho jala pujion nami maho rodi saliling ni lilingna saya tatap mahuriam nahinokopmu jala napi napungu-pungumi saya pahot mahami dihasisani dosa dohot dame napi natupami saya payas jala parbadiai mahami asa tarbuako hami tuban wagijang pasaor hon hami tuakana badiai sai bunu jala parsilakon majol mana buruki dohot sakap naroa na dibagasak kami asa unang marlidang hami mandapoton ama na di banua gijangi upasa taima diri nami tuho jala hulio kami marohanami bahen ingananmu ala naung dihokopo hami diho mahami jala ho dihami saya unang loas hami sirang siakko dongani mahami jala saur maho tuhami saya patugu maha porsion nami tuho asa hot lakanami ro di ujung ni hamatian saya ramuti maakar wasmu nama marita hon holong ni roham dohot dalan naung pinatupami atong manang mangulu manang mati behami hodo Tuhan nami dohot raja nami saya asi maroham ingot mahami dihasangapon mi jalabuan hami tu hasonangan na dilabung ni debata amin ali amanami na di banua gijang saya pinurbadi amaguarm saya ro maharajaum saya saut maloman roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sisa madosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unak kami tu gihon tu pangujunan palua mahami sian pangago di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasor hon madamena tu todim amanami dohot inanami tajalang masyamun habirangta